morning. Daut es een sea scheena Dach. Un ekj wudd besonda jieda Voda een gooda Father's Day wenschen. Wie haben some sea scheene Leeda jesungen un wia een Leet, waut mie besonda wieetvoll wia, daut es, wia Numma 601 en daut Faith and Praise. Ekj jleew nich, daut jie de Bieekja doa aun de Benkj haben, oba daut Thema von daut Leet, daut wia Mien Gott un ekj. Un daut es, soo aus et heeten deed uk, My God and I. Oba daut es een Leet von, waut doa räden deit von de Jemeenschoft, waut wie kjennen haben met ons Voda Gott. Un mie wia et sea wieetvoll, aus biem daut derchsinjen, bloos aun to denkjen, daut dise Jemeenschoft es to haben fa jieda eenen. Mien Gott un ekj gonen derch de Stap toop. Wie gonen un wie vetalen, haben Jemeenschoft soo aus Frind. Wie hoolen Henj un onse Stemmen, dee sent voll von Freid un Lachen toop, soo aus Frind dan woaren. Un dan de tweede Varsch sajcht dit: Mien Gott un ekj, wan wie toop gonen en dise Tiet, doa vetalt hee mie von de Tiet, waut doa wia, ver ekj wia opp dise Ieed. Un woo en dee Tiet hee een Plon haud, een werkjlich een Plon haud fa mien Läwen. Aus ekj, ver ekj jebuaren wia, waut von Purpose, waut von Plon hee haud fa mie. Dit es waut Gott mie sajen deed. De Plon, waut hee fa mie haud, daut wia nich een Jeheemnis. Daut wia waut. Un dan de latste Varsch, de Enhoolt von dän Varsch es: Mien Gott un ekj, wie woaren toop gonen fa emma. Krakjt soo aus Frind sullen. De Ieed, dee woat verbie gonen, un met daut de Ieed, daut et verbie jeit, gonen aul de Schwierichkjeiten em Läwen, daut woat noch mol aula toom Enj komen. Oba Gott un ekj woaren toop sennen fa aule Eewichkjeit. Wieetvollet Leet, wan ekj aun denkjen doo, ons Voda Gott, de Jemeenschoft, waut wie haben, kjennen haben met ons Voda Gott. Ekj hab besonda aun jedocht aun een Voda vondoag zemorjes un Gott, dee nant sikj, dee introduced sikj hia emol aun de Bibel aus Voda. Un doa sent woarschienlich sea väl veschiedne Jedanken, waut ons derch dän Kopp gonen, wan wie aun ons Voda denkjen, jo, ons Voda hia opp de Ieed. Un sent veleicht uk veschiedne Jedanken, waut ons derchgonen, wan wie aun ons Voda em Himmel denkjen. Oba ver wie enne Bootschoft nengonen, jankat mie bloos noch een bät Tiet nämen toom Jebäd, 'cause maunchmol mott ekj mie toom latst noch hia noch spooden un dan et es nich jenuach Tiet fa Jebäd. Soo, wie woaren nu noch toop bäden. Gott, wie komen vondoag zemorjes ver die un wie sajen die Dank fa dien Wuat. Wie sajen die Dank fa de Leeda, waut wie sinjen kjennen. Wie sajen die Dank fa dän grooten Gott, waut du best, de Wunda, waut du kaust doonen, waut du deist. Un Gott, wie bäden, daut wie eene Menschheit wudden sennen, waut wie wudden Jemeenschoft haben met die, waut wie wudden kjennen vestonen un met Amen sajen, wan doa von jerät woat, von Jemeenschoft met die. Krakjt soo aus Frind. De noe Jemeenschoft, soo aus een kjlienet Kjint met een Voda derch de Stap gonen un wie vetalen, ons jeit daut scheen toop un wie lieren von dän Voda, in this case von ons himlischen Voda. Mucht daut de Testimony sennen von aule von ons. Ekj bäd, daut du met ons wurscht sennen, wan wie een bät vondoag en daut Buak Hiob nenkjikjen wellen, un daut du de Wieed lenkjen sust en jieda Hoat nenn, soo aus du daut daut baste besitst. En Jesus sienen Nomen. Amen. Wie haben aule een Voda. Wäa emma hia es vondoag zemorjes, dee haft een Voda. Un ekj kjan de wiet de weinichste von june Vodasch. Some von dee wudd ekj. Oba daut es sea woarschienlich, daut een jieda eena, waut hia es vondoag, dee haft, dee sitt un wesset no sien, dee äa Voda. Daut es veleicht de kjliene Uagen, waut de Dad haft jehaut, ooda de Uaren, waut de Dad haft jehaut, veleicht soo groot ooda soo naut jebläwen, daut Jeschekj, doa sent de Rädstiel, de Stemm, doa sent veschiedne Dinja, waut wie metjeorwen haben von ons Voda, ons leiblicha Voda. Un soo, doa kjenn wie nuscht met, doa hab wie nuscht too to sajen. Daut es bloos aus et es. Un ieescht mol, wan ekj saj, I guess, bie daut aula uk aul, wua ekj wäm seenen doo, un ekj kaun seenen, de Persoon kjan ekj nich, oba mie sitt et sea bekaunt. Mie sitt sikj soo, dän Dad ooda de Mom, dee saul ekj kjanen. Because doa es waut metjekomen, waut mie bekaunt sitt, wan ekj de Persoon uk nich perseenlich kjanen doo. Dise, de Dinja, de Stemm, soo aus wie ons venämen, lang en veschiedne Hinsichten han, daut es uk soo fa Kjinja, waut doa aunjenomen sent. Dee kjennen en een Heim oppwaussen met een aundra Voda aus von waut see staumen doonen, oba dee han von dän, waut see staumen doonen, soo aus dee gonen, soo aus de Stemm es, daut likjent noch aula trigj no äa Voda, dee, von wäm see staumen doonen. Un soo, dis aunjenomna Dad, dee deit aul sien Bastet un daut Kjint opptrakjen. Un daut es een sea goodet Dinkj. Oba doa sent some Dinja, wua daut Kjint emma noch wada trigjwiesen deit no dän, jo, Voda, waut see von stammen, wua see von staumen doonen. Un soo uk, wan ekj aun denkjen doo, aun ons aus Vodasch, un ons, mien Dad es nich mea rom, oba wie uk aus, nu denkj ekj doa soo, aus ekj sie een Voda, Gott haft mie fief sea feine Kjinja jeschonken, un soo, dee han aule Eajenschoften von mie. Daut es maunchmol sea interessaunt, wan eena dee beobacht, besonda aus dee kjlanda wieren, dee opp eemol dee han, dee deeden soo Dinja soo aus äa Dad daut deed. Oba nu, wan see ella woaren, doa es noch een aundret Dinkj, waut see metkjrieen. Un daut es, waut fa Väabilt, waut fa jeistlichet Väabilt es de Voda to de Kjinja. Un daut es uk sea wichtich. Ekj weet noch nich krakjt, wua ekj daut läsen deed ooda hieren deed, oba daut es nich soo lang trigj, daut see mol een doll Research jedonen hauden un see wieren doaropp jekomen, daut de jratsta Enfluss von een Kjint, aus daut wudd Gott deenen ooda nich Gott deenen, daut wia, aus de Voda daut iernst jenomen haud en sien Gottesdeenst ooda nich. Doa wieren aulahaunt veschiedne Dinja, waut doa, daut drajcht doatoo bie. Oba de Kjinja, waut daut leichste truhoatich wieren, daut es nich emma soo staut, oba daut es daut jratste Prozent von een Kjint, es waut aus een Voda, ooda ekj saul sajen, daut es een sea wichtja Poat von een Voda, aus dee daut jeistelje Läwen iernst nemt un doaropp välmol doonen de Kjinja gonen. Un daut es nich emma soo staut, oba sea välmol. Un ekj docht vondoag, un ekj haud de latste some Moonaten en Hiob studieet. Un wie sent veleicht aula bekaunt met daut Buak Hiob. Un wie sent veleicht bekaunt en some von de Schwierichkjeiten, waut hee nenjinkj. Oba ekj docht besonda vondoag aun Hiob de Voda. Waut fa Voda wia Hiob? Un soo, daut es een kjlien bät aundasch aun daut Buak Hiob nojedocht. Un soo, wan jie june Bibeln han, wie woaren, daut mieeschte von onse Varsch woaren ut Hiob komen. Daut es Hiob, daut Buak, daut kjemt groots ver de Psalms. Daut es em Oole Tastament. Un dit hia es een Buak von Hiob. Hiob wia een, wie finjen fuaz em ieeschten Varsch, daut hee wia een jerajchta Maun. Doa wia mol een Maun en daut Launt Uz, dee heet Hiob, dee heet Hiob. Daut wia een Maun, dee met nuscht to beschuldjen wia. Daut hieet sikj goot, nich? Un emma daut Rajchte deed. Hee haud Ehrfurcht fa Gott un deed nuscht Schlajchtet. Daut es de ieeschte Varsch aunfangen daut von Hiob, daut ieeschte Kapitel, de ieeschte Varsch. Un soo, Gott, wie weeten nich nau, wäa daut Buak Hiob jeschräwen haft, oba wäa emma daut jeschräwen haft, haft daut jeschräwen opp dee Bedinjunk, waut Gott am sajen deed, waut hee schriewen deed. Un dit es es, dis Maun Hiob hia bekaunt jemoakt woat. Een Maun, waut doa jerajcht wia, hee deed nich waut Schlajchtet, hee haud Ehrfurcht fa Gott. Un wan doa waut fält to entscheiden, hee deed emma daut entscheiden, waut daut Rajchte wia. Hee wia een Maun, hee haud 10 Kjinja, säwen Säns un dree Dochtren. Un wie läsen dan en Varsch 4 von daut ieeschte Kapitel, sajcht hee: Siene Säns kjrieejen äare Jeschwista om sikj en äare Hiesa toop to eene scheene Moltiet. Un see schekjten uk emma Norecht no äare Sestren un kjrieejen dee, daut dee uk sullen äten un drinkjen komen. Un soo, dit hieet sikj goot. Dit wia eene Famielje, waut daut scheen jinkj toop to sennen. Dee hauden emma wada eene Tiet toop. De säwen Säns, dee jinkj daut scheen, un sikj aun de Haunt to kjrieen, to eene Moltiet, toom scheen toop äten. Daut es een Tieekjen von, daut jeit scheen. Un emma wada wurden see äare Sestren uk enloden: Komt uk, wie woaren toop äten, wie woaren eene goode Tiet toop haben. 5. Varsch: Emma wan de Säns soon Fast jehaut hauden, schekjt Hiob un kjrieech an, un muak tiedich zemorjes Brauntopfa fa aul dee, waut doa wieren, daut hee met an ver Gott kjeem. Daut fläajd hee pinkjlich soo, wiels hee docht: Veleicht haben miene Kjinja sikj vesindicht un em Hoat Gott jelastat. Un soo, Hiob, de Voda, woa wie vondoag besondasch aun denkjen. Waut wia hee, waut deed hee fa siene Kjinja? Hee jinkj de Kjinja verop. Un jiedet Mol, waut hee hieed, daut de Kjinja wieren toop jewast, daut sajcht hee, daut hee pinkjlich, bestendich. Dit es nich bloos, waut hee mol wua jehieet haft, daut hieet sikj aun no eene goode Idee, dit es, waut hee deed, daut wia sien Lifestyle. Wan hee hieed, daut siene Kjinja toop wieren, dan daut Fast ieescht derch wia, dan kjrieech hee an toop un dan hauden see een Opfa, dan hauden see eene Tiet von wua see Gott aunbäden deed. Un besondasch, daut hee fa an, de Kjinja enstonen deed, wan dee wua sikj vesindicht hauden derch dise Tiet, wua dee wieren toop jewast, daut Gott an mucht vejäwen. Am wia daut sea wichtich, daut dee wieren, daut daut wudd op sennen tweschen de Kjinja un Gott. Un soo hee, daut sajcht hia aum tiedich zemorjes. Dit wia nich something, waut hee dan noch mol wudd opp Jeläajenheit doonen. No, hee stunt tiedich opp. Dit wia wichtich. Daut wia am sea wichtich. Un hee muak sure, daut de Kjinja daut enworden, daut hee gauf nich bloos om sikj selfst waut drom, oba hee wia sea besorcht om äa jeistlichet Läwen uk. Soo, hee wia een gooda Maun, hee wia een jerajchta Maun, hee deed nich Schlajchtet, hee haud een grootet Besorjnis fa de jeistelje Jesuntheit von siene Kjinja. Daut dredde Dinkj, waut wie finjen en Hiob, von Varsch 13 bat 22 en daut ieeschte Kapitel, daut hee hilt faust en sienen Gloowen. Hee wia faust en sienen Gloowen, even wan et uk sea schlajcht jinkj maunchmol. Doa es wada enne Tiet en Varsch 20 bat 22 finj wie daut, dee sent wada toop bie dän elsten Jung sien Hus. Un Hiob en een, daut nemt sikj soo vernäm, veleicht en een Dach veleet nich bloos sien Hab un Goot, hee wia een sea rikja Maun, oba hee veleet uk aul siene Kjinja. Nu eene Tiet lang, en däm tweeden Kapitel, dan woat hee krank, werkjlich krank. Un wie finjen von, woo em tweeden Kapitel von Varsch 8 bat 10, woo hee haft schwoare Haft opp sien Kjarpa, un hee nemt sikj een Tofel ooda something un kraut sikj doamet. Hee sett en Asch, hee es gaunz jedeemootich. Un wie finjen von siene Fru, dee sajcht to am: "Daut es noch emma Gott deenen, doo Gott bloos mol", opp Enjelsch sajcht et curse ooda utfluchen, veleicht es daut daut rajchte Wuat, un stoaw. Un soo, eene schwierje Tiet en sien Läwen. Wie gonen wieda en dise schwierje Tiet. Un krakjt em tweeden Kapitel hia, doa komen dree Frind, waut am besieekjen komen. Un dee hoolen een Enjstje auf von, aus see Hiob seenen, see hoolen stell. Un daut sajcht, fa säwen Doag saten see un kjikjten. Soo schwierich es et. Daut es soo to seenen, waut fa een Weedoag, Eemak Hiob bennen es. See sajen nuscht, see sent bloos bie Hiob. See sent am doa to Jeselschoft. Daut es een goodet Dinkj, wäm to Jeselschoft sennen. Un dan fangen see aun to vetalen, un woaren daut nich aula derchgonen, oba de Hiob un siene dree Frind, dee doonen vetalen. Un Hiob siene Frind, dee proowen am to sajen, daut de Uasoak, daut hee en dise Loag nenjekomen es, wäajen hee haft sikj vesindicht. Un wie finjen lota aum Enj vom Buak, daut daut es, oba daut Gott jefelt daut nich, waut see hia aula to Hiob jesajcht haben. Oba wie kjikjen well een bät en 19. Kapitel nenkjikjen. Doa opp eemol doa daut Hiob, doa lat hee ons een bät nenkjikjen en sien Hoat, woo am et jegonen daut es, woo hee sikj, en waut fa Aunloag, Omstend hee sikj finjen daut. De ieeschte 12 Varsch, doa rät et von woo Gott stell es. Hee es en eene diestre, stelle Tiet. Hee hieet nich von Gott. Daut es, aus wan siene Jebäda nich beauntwuat woaren. Em 13. Varsch, doa rät et von, woo siene Breeda un Jeschwista un aul aundre Famieljes, like, von siene Famielje, dee wellen nich mea von am. Em 14. Varsch, doa rät et von, woo siene Frind nich uk am vejäten han, dee komen nich mea no am. Et besied dise dree, waut hia sent. Siene Frind han am nich, dee sent nich mea rom am. Em 15. Varsch von dän 19. Kapitel, doa rät et von siene Oabeida. Dee achten am nich mea, dee respekten am nich. Wan hee dee nu waut frajcht, dee doonen am nich mol beauntwuaden. En de 17. Varsch, dee rät hia von, woo siene Fru am uk nich mea respekten deit. Un dee es daut toom Aunstoos, daut hee, daut nemt sikj soo vernäm, daut dee es noch meist toom Aunstoos, daut hee noch läwen deit. Daut rät doavon, daut dee oajat daut, daut hee noch odmen deit. Dan em 21. Varsch vom 19. Kapitel, aus woa wie dän läsen. Halpt mie doch, miene Frind, halpt mie. Gott haft mie schwoaret Lieden oppjelajcht. Soo, wie kjennen hia, daut es nich eene leichte Tiet fa am. Un hee sajcht hia: "Halpt mie doch, miene Frind. Mie fält et hia aun Moot. Mie fält et hia aun Unjastettunk." Oba dan em 19. Kapitel, de 25. Varsch bat dän 27. Varsch, dan läsen wie, un onse Tiet es hia aula. Soo, dit sent oba some von miene gaunz wieetvollste Varsch en de Bibel. Un daut es, woo hee daut, wan doa von mie jerät woat, woo hee soo, Hiob sajen deit, oba wan doa, jie weeten, wan waut fa eene Loag ekj hia sie, mie haft jieda eena veloaren, ekj hab aules veloaren. Oba wan wäa von mie räden deit, dit es waut ekj wensch, waut de Menschen mie noräden woaren. Un daut es, daut ekj sie gaunz entschieden, daut mien Jesus, dee läft, mien Rada, dee läft. Un daut doa kjemt eene Tiet, wua ekj met am toop woa sennen. Un daut es, waut hee well em Steen jeschräwen haben. Aul daut aundre, daut es am nich soo wichtich. Waut am wichtich es, es daut Menschen woaren am weeten om sienen Gloowen aun dän läwendjen Jesus. Soo nu aus een Voda, woa wie ons een bät aunloten. Hiob es en siene diestre Stund. Fru, Frind, Oabeida, Kjinja, sent aula wajch, sien Rikjdom, aula wajch. Un en siene diestre Stund, siene eensamste Stund, waut es et, waut doa derchschienen deit? Sien Gloowen. Soo nu es De Froag fa mie aus een Voda, de Froag es fa die aus een Voda, aus eene Mame. En dien schlajchtsta Dach, en mien schlajchtsta Dach, waut schient derch? Es et Gloowen? Es et Hopninj? Es et Hopninj en Jesus? Ooda waut schient derch? Ooda schient de Oaja derch? Schient Onjedult derch? Schient Beleidichkjeit derch? Waut es et, waut doa derch schienen deit en onse diestre, diestre Stund? Wie woaren noch väl mea hia seenen kjennen. De 31. Kapitel, daut jeit de Lenj un waut fa een Väabilt Hiob wia fa siene Kjinja, fa de Menschheit. Hee wia een Maun, waut sikj reinhoolen deed von aundre Frumenschen. Hee wia fair. Wan wäa met Hiob waut omgonen deed un waut natieelich beräden deed, daut wia fair. Hee deed niemols wäm Jelt aufgonen. Hee haud een Hoat fa de Oame, fa de Wätfrues un fa de Orphans, dee waut nich Mom un Dad han, de Kjinja. Soo uk wada sea väl waut wie kjennen derchgonen. Un ekj woa bloos mau aufschluten. Oba dan komen wie noch bie daut latste Kapitel, em 42. Kapitel. Hia es een Maun, waut doa kunn to goot hoolen. Aus et ieescht aula äwa es, dan sajcht Gott to siene dree Frind, waut am han veschiednet jesajcht un jedonen, sajcht hee, sajcht Gott to de dree Frind, daut es, ekj sie doll met junt, un jie sellen no Hiob gonen, daut hee woat fa junt bäden, toom daut ekj nich mea doll woa sennen. Ekj woa am jehieren. Un see, hia es een Maun, waut doa vejäwen kunn, because see motten nu trigjgonen no Hiob, dän waut see han vekloacht un emma wada accused, daut hee haft Sind opp sien Läwen, daut es wuarom et soo haft schlajcht jegonen. See sent nich de Frint jewast to am, waut see hauden sullt. Nu motten see sikj deemootjen un trigj no dän Maun gonen un froagen, aus hee fa an well bäden, daut Gott woat Jnod han opp an. Un Hiob deit daut. Un daut sajcht, nodäm daut Hiob daut deit, dan komen siene Jeschwista wada trigj, siene Frind komen wada trigj, un Gott säajent am, un de Jemeenschoft met siene Fru es wada jefixt, wäajen see haud noch wada säwen Kjinja, ooda 10 Kjinja. Soo hee wia een Maun, waut doa kunn to goot hoolen, werkjlich to goot hoolen. Hee jinkj de Kjinja verop un wees dee, waut et meent. Jo, doa komen passieren Dinja em Läwen, waut doa nich sikj soo jehieren. Daut wia hia uk soo staut. Oba waut meent et, werkjlich to goot hoolen? Nich bloos wäajen ekj mott, oba opp soon Wajch to goot hoolen un vejäwen, daut wie wada kjennen eene scheene Jemeenschoft han. Mucht Gott ons säajnen, mucht wie aule Vodasch un Mames sennen, waut Hiob sien Väabilt aunnämen. Hat een gooden Dach.